Marieta angor kukeri oriosa omo top security na chortu ku chiwa bisiari ya boda boda na akertu ekura na aba na boda boda ba Kisii town ama ina nyasa na ringa to etere mechande menge na bana boda boda ndubune biongozi obisi wa bae omo chairman ito dan baskengero omwando iga itaka tuonjo kera buna abara ibande ba choretwe akaleta abantu ba ya bairi ba wocho obisi abate ko ba birogoro erinde emu ya yenene atosale ko obisi abaje to mumuro yajete akareta chifurugo obisi kitokana stop siga tonyara abantu bago chocho obisi nemete amakombe ara manyingoka wanto chikobori andre ko guchu twade nga ya ntuo monta ko command no mo chairman to karanga sa nabe ekento to kora no ko motigero obisi eyo ntonye kwa kubonyira bororo nabaje akore bintu ebyo oretira abamura obagorere mioro eya abwate ko obisi chintunda ibere ne serikali wono serikali tago tanga tema tinga ngikegendrete twanyaira marube severally tokonya marube ng'abantu barobisiga igango cyane barabana boda boda baito waya baye bono bayikire bajakire biasara ebiasara babichakire oyebiro egasi ayo bwana boda boda mna twa mutire tukasuka ntu agwobonyira ochire komenya mu governor or mu governor oje town na majikantu tomayati yawo chonya formelia oja konya saba na boda boda baito una boni gando te right test ora te reflector akuba bekira jiri kirenga pax boda ejire biasara byo monto yomo oba baya tibatasio monto batamati nga erengo yebiasara ebyo mbiri binare baida nga yeko bekwa ora tire kremogo akobetele bamuraba beke wana to sirenga ki boda boda ne biasara byo monto yo mutubande ko irubune school e primary school to beke ruwe uniform ebinte bigantu to ko ekubosa nga yekerete to nga kona rwe binto ese miaka tu abere me ko 207 baka boni kan 2023 mbondo jo ja kona to reflect town to ko boli go to bekere wante die town buna bara ba ko chikura ende to nyanswe go sentu abanyene to so ega onde yo ko nyanso mwana boda boda ebinte tu abikande tu abigikeiri aba muraba liba akurwe mioro no abiseria etoko basaba mabera ando buyamo matenga ntunto usikane tiororo nane ntoko usikana mutabune ebyo twara kore mekutana etali meka paka boni go omwana boda boda aita ko nyoro bosibole gwetera marube tu alikire gwetera meeting tu abikire na serikali botuko na mukaso esigo abana boda ba minto toko batebiga wono twaro morembe serikali ya tu akikisira tenga reflector moko beka nenda yonse ko uteri kunga reflector chaka die pikipiki watia majiko ye pikipiki lakini tali monto ko batumbera majiko igo omo muroya bakungu abaje akanyora ko sini 15 akomba tikoro bayigoro obanyanyasa tiba so iroro twakana chinyomba ebintu itu abikanire asala kali keranje omo muroya abe kubyara enda boda boda tu aromo rembe anya mwatata abana nababe mukabaira ime oyeranki akorage yabo tanda abana boda boda omo muroya tigabe kumene timeli aya abantu batato babe kumaria babwate sioria erinda nalia monto ndibese gocho choruka agero gekeiga amenga boda boda taliase egosolie gokorwa no kora na machiko ne getabu kelito ngenge kadipa ekadipa yaba na boda boda ebwatigwe buyamono asante